Ирон театрӕй Хъӕрӕсе-Черкесимӕ абон сарӕзтой хӕлардзинады хид. Адӕмы се сфӕлдыстадӕй барӕвдыдтой ацы республикӕйы номдзыд ансамбль «Эльбрус». Нӕ республикӕмӕ ссыдысты дыккаг хатт. Ирон адӕм сыл алкӕддӕр зӕрдиагӕй сӕмбӕлынц, уӕлдайдӕр та ансамбль «Аланимӕ» иу сценӕмӕ куы рацӕуынц, уӕд. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ цӕхӕрцӕстӕй чысыл раздӕр ӕрбаздӕхт сфӕлдыстадон изӕрӕй. Ирон театры сценӕйы аивадон фембӕлд республикӕйы аивадуарзджытӕ сӕмбӕлдысты Хъӕрӕсе-Черкесийы номдзыд ансамбль «Эльбрус-ыл». Уӕвгӕ ацы фембӕлд фыццаг нӕу. Гастрольты ӕмӕ алыхуызон фестивальты архайгӕйӕ ансамбль «Эльбрус-ы» артисттӕ кӕддӕриддӕр цыдысты адӕмы зӕрдӕтӕм. Ныр дӕр ирон театрмӕ чи ӕрбацыд, уыдоны зӕрдӕты ауагътой арф уидӕгтӕ. Коллектив «Алан» бывает у нас, и мы приезжаем сюда. Это как бы двойное такое приятное общение. Где-то осенью были здесь на Кавказских горах фестивале. И очень приятно было, что теплый такой прием, прекрасное общение с жителями вашей республики, с моими коллегами. Это нам импонирует всегда. Алим Биджиев кӕд Хъӕрӕсе-Черкесийы паддзахадон ансамблы кафы, уӕддӕр хӕссы Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисты ном. Кӕд кафӕджы дӕсныйадыл нӕ ахуыр кодта, уӕддӕр 10 азы йӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕны. Йӕ зӕрдӕ снывонд кодта кафтӕн, уарзы аивад ӕмӕ йыл ӕвӕллайгӕ кусы. Нам всегда приятно работать вместе с академическим ансамблем «Алан», поэтому эмоции самые положительные. И вся программа «Алана» можно смотреть, скажем, без перерыва. Ансамбль «Аланы» ном та айхъуыст ӕгас дунейыл. Торчынты Бексолтан, Карсанты Галинӕ, Плиты Нодар, Калоты Земфирӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр артистты ӕрыгон кафджытӕ сӕхицӕн дӕнцӕгыл нымайынц. Сӕ кад дӕлӕмӕ не руадзыныл архайынц хорз хистӕртимӕ. Абон ахӕм концерт у, мӕ ацы концерт ма райдыдтам раздӕр. Скодтам ӕй Адыгеимӕ, скодтам ӕй Кӕсӕгимӕ, Дагестанимӕ. Ныр та мӕнӕ Карачаево-Черкесимӕ кӕнӕм, цӕмӕй мах адӕм, ирон адӕм фылдӕр зоной ӕндӕр культурӕмӕ, ӕндӕр культурӕ хъуамӕ зоной ирон культурӕ, мӕ нӕ кӕрӕдзимӕ бахсӕр бауыдзыстӕм. Хӕлардзинады хид фидардӕр кӕны. Кӕд артисттӕ тынг бафӕллайынц, уӕддӕр адӕмы цӕхӕр цӕстӕй ӕмӕ циндзинад фенгӕйӕ сӕ фӕллад фӕцыдӕр вӕййы, сӕ цӕсгӕмттӕ фӕвӕййынц рухс ӕмӕ хъӕлдзӕг. Алы ирон чызг дӕр, алы ирон лӕппу дӕр кафын хъуамӕ зона, хъуамӕ цӕуай ахӕм концертытӕм ӕмӕ уыной нӕ ирон аивад. Абон та уӕлдай хуыздӕр уымӕн ӕмӕ нӕм уазджытӕ и, нӕ сыхӕгтӕ ам уыдысты ӕмӕ тынг рӕсугъд равдыстой сӕхи, тынг рӕсугъд концерт уыди нӕ зӕрдӕйы ахӕм зӕрдӕргъӕвдӕй дзы рацыдыстӕм. Ахӕмтӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ нӕ сыхӕгтимӕ арӕхдӕр куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ лымӕндзинад хуыздӕр уаид. Нӕ бӕстӕйы ӕмӕ дунейы бирӕ бӕстӕты дыууӕ ансамблы гастрольты арӕх уыдысты. Кафджытӕ систы бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ лауреаттӕ. Уымӕн ӕмӕ аивадмӕ, кафтмӕ сыгъдӕг уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ кӕмӕ ис, уыдонӕй парахатӕй лӕвар кӕнынц иннӕтӕн дӕр. 2005 азы паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд цымыдисаг проект «Хӕлардзинады хид». Ныридӕгӕн радтой бирӕ иумӕйаг концерттӕ бирӕ сфӕлдыстадон къордтимӕ. Хӕлардзинады хиды сӕйраг нысан у адӕмты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын ӕмӕ уый Аланӕн хорз ӕнтысы. Пелиты Сабинӕ, Ходзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.